Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz fırına gitmeye hazır olan focaccia ekmeğini yapacağız. Focaccia bir İtalyan ekmeği. Yine su oranı yüksek ekmeklerden bir tanesi ve böyle bu şekilde tepside pişiriliyor. Üzerine de çeşitli olarak şeyler kullanabilirsiniz. Ben burada zeytin, çeri domates, taze biberiye ve birazcık da deniz tuzu kullandım üst kısmı için. Gördüğünüz gibi kabarcıkları muhteşem. Bu hamurla çalışmak gerçekten çok zevkli. Çünkü parmaklarınızı batırdığınız zaman adeta böyle bir pamuğun içerisine, pamuktan daha yumuşak bir şeyin içerisine batırmış gibi oluyorsunuz. Şimdi ben bunu fırına göndereceğim. Sizlerle de tarifini paylaşacağım. Şimdiden herkese kolay gelsin. Öncelikle ekmeğimizi yapmaya levanı yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Burada daha önceki videolarda açıklamadığım levan nedir? Beslenmiş ekşi mayadan farkı nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle levan ekmek yapmak için başlayacağınız zaman önceden hazırlamanız gereken ön maya anlamına geliyor. Ekşi mayayı beslemekten farkı ne? Levanlarda genellikle beslenmiş ekşi maya kullanılıyor. Yani daha aktivitesini sağlamış, buzdolabından direkt çıkmış ama hala kendine gelememiş bir maya değil de aktive olmuş bir maya kullanıyorsunuz. Bu da mayanızın aktive olduğu için ekmeğinizin kalitesini, kabarmasını ve birçok şeyi etkiliyor. O yüzden tavsiye edilen şey aslında direkt beslenmiş ekşi mayadan da kullanabilirsiniz. Tabii ki onunla da ekmek yapabilirsiniz. Ama birazcık daha artık ekşi mayayı öğrendiyseniz ve birkaç ekmek yaptıysanız ve başarılı olduysanız ve daha farklı şeyler denemek istiyorsanız, bu işin derinine indiyseniz tavsiye edilen şey birçok tarifte levan yaparak işe başlamak. Şimdi de ben bu focaccia ekmek tarifinde levan yaparak öncelikle işe başlıyorum. Levan yaparken de belli oranlar kullanılıyor. Mesela 1'e 1-1 oranı ya da işte 1'e 2-2 oranı ya da 1'e 3-3 oranı. Bunlar ne demek? Birinci sayı ekşi mayamız, yani aktive olmuş, beslenmiş ekşi mayamız. Diğer rakamlar ise un ve su miktarına denk geliyor. Biz %100 su oranlı bir ekşi maya yaptığımız için bildiğiniz gibi daha önceden de bahsetmiştim bundan. Eşit miktarlarda gram ölçüsü olarak su ve un kullanıyoruz. Bu %100 su oranlı ekşi maya. Ama oran olarak da tariften tarife değişiyor. Fakat 1'e 2-2 kullanabilirsiniz. Yani bu ne demek? 15 gram maya kullandıysanız aktif beslenmiş ekşi maya, 30 gram un, 30 gram su kullanmak demek. Ben bu tarifte 1'e 3-3 oranını kullanıyorum. Yani bir ölçü bundan koyacaksam gram cinsinden 3 ölçü su ve un koyuyorum. Şu anda ben 30 gram beslenmiş aktive olmuş ekşi mayamın içerisine 90 gram un ve 90 gram su koyacağım. Bu 1'e 3-3 oranlı bir levan olacak. Şimdi karıştırıyoruz. Ve levan yaparken şöyle bir durum var. Beslenmiş maya kullandığımız için çok daha hızlı aktive oluyor. Yani 4, 5, 6 saat gibi bir sürede aktivasyon görüyorsunuz. Çünkü zaten daha aktive olmuş bir hamur, bir ekşi maya ile başladığımız için. Şimdi ben bunu karıştırdım güzelce. Yaklaşık 4 saate aktive olacağını düşünüyorum. Öyle planlıyorum. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ve bir kenara bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de otoliz aşamasına geçiyorum. Otoliz dediğimiz şey, daha önce de bunun konusu geçmişti. Bir kez daha eğer ilk defa videoyu izleyenler varsa açıklayayım. Otolizde suyla unu karıştırıyoruz. Ve suyun una karışmasıyla bazı enzimler aktive oluyor. Ve bu aktivasyon sonucunda unun içerisindeki gluten oluşumu, gluten ağının oluşumu başlamış oluyor. Bunu başlatmak için yapıyoruz. Ben burada un olarak 2 farklı buğday ununun karışımını kullandım. Bir tanesi sert kırmızı kış buğdayı, diğeri de beyaz yumuşak olan bir buğday. İkisinin karıştırılmış haliyle buradaki lokal bir değirmenden aldım, başka bir eyaletteki. Şimdi otoliz aşamasına başlayacağım. Burada benim 500 gram unum var. O da 4 su bardağı una
tekabül etti benim hesaplamama göre. Ben 240 mililitrelik Amerikan standart ölçüyü kullanıyorum su bardağı ölçüsü olarak. O da 240 mililitre. Ama unları koyarken ben iyice bastırıyorum. Yani gevşek bir şekilde koymuyorum. Çünkü bardak ölçüsünü yakalamak ekmeklerde gerçekten çok zor. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama sizin yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri, eğer tartınız yoksa, gramla çalışamıyorsanız, tavsiyem bir mutfak tartısı almanız. Ama erişiminiz yoksa da gerçekten hamurun kıvamına dikkat etmeniz ve o kıvamı yakalamaya çalışmanız. 500 gram unun içerisine 400 gram su, yani 400 mililitre su ekliyorum. Daha önce ekmeklerin su oranları ile ilgili size anlatmıştım birazcık nasıl hesaplandığını. Buna baker's percentage deniyor. Yani fırıncıların kullandığı oran deniyor. En son çok amaçlı unla yapılan ekşi maya ekmeğini paylaştığım gibi, mesela o ekmeğin %65 ve çok kolay çalışabileceğiniz bir ekmek. Ama %75-80'lere doğru artık hamur sizi biraz zorlayabilir. Bu ekmeğin su oranı yüksek. Çünkü doğası gereği focaccia zaten su oranı yüksek bir ekmek. Aynı çikolata ekmeği gibi. Bunun su oranı da %80 şu anda. Şimdi bunu hiç kuru yer kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Bu aşama hamuru yoğurduğunuz bir aşama değil. Kendinizi yormayın. Sadece suyla un karışsın güzelce. Hiç kuru un kalmasın. İstediğimiz şey o. Mayam aktive olana kadar 4 saat uzun bir şekilde otoliz yapacağım. Siz de yüksek proteinli bir un kullanın bu aşamada. Ekmek unu olabilir. Ya da çok daha fazla yüksek protein içeren unlar var. Şimdi bunun üzerini kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, benim mayam yaklaşık 5 saatin sonunda hazır oldu. Şimdi içerisine ekleyeceğim. Size kıvamını da göstermek istiyorum hamurumun. Bu arada o da otoliz oluyordu. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet esnek bir hamur ama aynı zamanda kıvamı da gayet ele yapışan, su oranı yüksek bir hamur. Şimdi mayamı ekliyorum, hazır olan. Hazırladığım lemoni. Hepsini ekliyorum. Evet. Sonra karıştıracağım, yoğuracağım hamurumu. Bu teknikte hamuru ben bu şekilde yoğuruyorum. Yani hamuru karıştırma kabının içerisinde tutarak, isterseniz yüzeye vurup katlayarak da yapabilirsiniz bu aşamayı. Ama ya da şu şekilde katlama yaparak, ama şu şekilde, yani bir kepçe gibi tutup hamuru karıştırıyoruz. Şimdi hamurum karıştığına göre içerisine tuzumu ilave edeceğim. 10 gram tuzum var. Bu da yaklaşık 2 çay kaşığı kadar yapıyor. Sıra geldi yağını koymaya. Ben yaklaşık 10 gram kadar da zeytinyağı koyacağım. O da 2 yemek kaşığı kadar diyebilirim. Bunu da yedireceğim şimdi hamuruma. Şu şekilde gördüğünüz gibi hamurun esnekliğini görüyorsunuz.
Şimdi ben bunu pişireceğim, tepsiye koyacağım. Ben kendi yapışmaz bir tepsi kullanıyorum. Eğer sizin tepsiniz altına yapıştıracak bir tepsi ise lütfen altını bolca yağlayın. Ben yine de yağlayacağım ama bolca da yağ dökün. Veyahut gerekiyorsa yağlı kağıtta serebilirsiniz alt kısmına, çünkü yapışmaması önemli. Birazcık daha zeytinyağı döküyorum. Alt kısmına bolca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tepsime koydum ve şöyle birazcık açmaya çalıştım. Bunu şimdi bir temiz poşetin içerisine koyup yaklaşık 4-5 saat, neredeyse 2 katına çıkana kadar oda ısısında mayalandıracağım. Sonra da buzdolabına koyacağım. Tabii ki soğuk fermentasyon ayrı bir lezzet katıyor ekmeklere. Ama aynı günde pişirebilirsiniz. Ama ben buzdolabına koyacağım. Bir 12 saat kadar fermente ettikten sonra pişireceğim. Evet arkadaşlar, focaccia ekmeğimizi dolaba koymuştuk. Yaklaşık 12 saat dolapta soğuk fermente oldu. Şimdi birazcık dışarıda bekleteceğiz. Yaklaşık 2 saat kadar oda ısısına gelene kadar bu şekilde bekleyecek. Evet arkadaşlar, ekmek hamurumuzu dolaptan çıkarmıştık. Yaklaşık 2 saattir oda ısısında mayalanıyor ve oda sıcaklığına gelmiş durumda. Artık fırına gönderebiliriz focaccia ekmeğimizi. İşte hamurumuz mayalanmanın sonunda böyle üzerinde baloncuklar oluşan bir hamur. Şimdi üzerine zeytinyağı dökeceğiz. Ben bugün biraz taze biberiye, domates ve kalamata zeytini kullanacağım. Ve birazcık da üzerine deniz tuzu dökeceğim. Öncelikle zeytinyağımızı döküyoruz. Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluştu üzerinde. Ellerinizi koyduğunuz zaman çok yumuşak bir hamur hissediyorsunuz. Şimdi ben üzerine domateslerini yerleştireceğim. Üzerine koyduğunuz şeyleri dibine kadar batırın, çünkü havada kalıyor sonra. Fırınımı da 230 dereceye ısıtmıştım. Yaklaşık yarım saat önceden. Şu anda fırına göndermeye hazır, ısınmış durumda. Koyarken fırının alt rafına koyun. Çünkü focaccia ekmeğinin alt kısmı genelde daha az pişmiş oluyor. O yüzden alt kısmına koyarsanız daha güzel pişer diye düşünüyorum. Şimdi de zeytinleri koyacağım. Genel olarak çok değişik şekillerde yapılıyor bu ekmek. Yani üzerine çok değişik şeyler koyabilirsiniz, malzemeler. Soğan koyan var. Aşağı doğru bastırıyorum gördüğünüz gibi. Evet, birazcık da taze biberiye kesmiştim ben. Çok az da ondan koyacağım. Birazcık da deniz tuzu koyacağım. Şöyle son halini size göstereyim. Fırına gitmeye hazır. Şimdi 230 derecede 25-30 dakika kadar pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz fırından çıktı. Yaklaşık 25 dakika pişirdim ben. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış üzeri. Şimdi birazcık soğumasını bekleyeceğim ve sonra keseceğim. Bu ekmek ılık servis edilebiliyor. Bunun tamamen soğumasını beklemenize gerek yok. Zaten ince bir ekmek olduğu için. Ama şu an oldukça sıcak, o yüzden soğumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hala sıcak. Şimdi keseceğiz. Ekmeğin iç dokusu da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İç kısmı bu şekilde. Mis gibi de kokuyor. Üzerinde taze biberiyesi, domatesi, zeytiniyle. Sade yapmak isterseniz sade de yapabilirsiniz. Hala çok sıcak. Ama iç dokusu da böyle. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sorularınız olursa lütfen yorum olarak bırakın. Elimden geldiğince açıklamaya, cevaplamaya çalışırım. Herkese iyi günler diliyorum.